Ya, Alhamdulillah Auda kembali menerusi Rampai Pagi. Jadi seperti yang telah pun kita ni berikan ni Wadi, kita akan mengikuti bersama ni segmen Bisai Tahtu di mana pada hari ini saja kita ni akan berbicara mengenai dengan molekul harapan. Apa sebetulnya molekul harapan ini? Ini akan kita ditanyakan kepada tetamu undangan kita ya. Alhamdulillah sudah pun hadir di Studio 4 Kompleks Penyiaran Radio Televisyen Brunei, Sungai Akar di sebelah kiri saya, iaitu Yang Mulia Tuan Rosli Bujang, seorang kaunselor profesional. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pagi ini, sihat ya? Alhamdulillah, bagus. Alhamdulillah sihat ya. Gembira rasanya sekali lagi pada pagi ini dalam segmen Bisai Tahtu kita ini bersama untuk membincangkan satu tajuk yang menarik sebenarnya nih, molekul harapan. Jadi apa yang kami dua bincangkan tadi sebenarnya molekul ini apa sebenarnya? Molekul ini mungkin partikel yang kecil kali ya. Betul. Lepas satu di ujungnya tu harapan. Adakah di sebalik tajuk ini harapan yang kecil kah? Ataupun sekecil-kecil harapan ada sesuatu yang boleh mendatangkan? Itulah, kita ni kurang mengetahui apa tajuk ini. Jadi untuk ruangan wawancara ini, kita ni ingin mengetahuilah apa sebenarnya ni Tuan ya. Maksudnya molekul harapan ini dan apa sebenarnya kaitannya dengan emosi dan juga motivasi diri kita ini mungkin. Silakan. Okey, alhamdulillah, terima kasih Wali dan Intan. Syukur alhamdulillah tadi jumpa lagi lah di sini. Alhamdulillah. Memang nyaman juga hati bila berjumpa kejumpaan itu lagi kan untuk berkongsilah tentang tajuk pada pagi ini. Ya, asalnya dalam bahasa Inggeris pula tu hope molecule lah. Namanya tu molekul itu satu partikel kecil lah dalam ini. Tapi sebenarnya saya ingin mengaitkan perkara tajuk ini dengan sambutan Hari Guru juga sebenarnya yang bertemakan itu pasal transformasi itu. Jadi transformasi itu sebelumnya transform berubah menjelma, ya perlu ada motivasi itu sebelum itu. Tapi saya sebenarnya saya pribadi betul saya tekankan sana, saya tulis sana counselor profesional sebab saya ada berapa dengan untuk dipanggil sebagai pakar motivasi apa tu. Data motivasi ini sudah penyakaitannya sudah sambak malam hari dipakai sudah sehingga orang kurang memberikan kesan lagi kepada orang itu. Banyak yang menjadi salah faham lah apa sebenarnya motivasi. Bahkan dalam ikut kajian pun sebenarnya kalau kita ini terlampau bergantung kepada motivasi itu, ya bukan itu isu sebenarnya, Bang. Bila kita ini berfikirkan untuk melakukan sesuatu, ya sekali dalam keadaan kata dia benar-benar mengeluarkan satu dorongan, satu motivasi, dia tidak ada motivasi itu. Itu sebenarnya itu ada lagi hal yang kecil ini tadi. Dalam ada micro moment itu namanya, dalam saat-saat yang beberapa second saja yang dipanggilnya itu kita ini mau membuat keputusan ataupun tidak. Itu. Okay. So itu molekul harapan pada bagian ini sebenarnya ada satu ia sering dikaitkan dengan itu, ada dikaitkan dengan happy hormone juga. Okay. Salah satu happy hormone lah, ya ada 4 kan, dopamin, oksitosin, serotonin, oksitosin, serotonin, endorfin. Okay. So ini salah satu daripada itu ada kaitan dengan oksitosin ataupun dopamin inilah. Pasien saya menyebut dapat saya ringkaskan saja, macam kalau dopamin itu kalau ia ada kaitan dengan reward, okay? Tanya ada ganjaran, bila kita dapat ganjaran, itu sana mungkin menghasilkan dopamin itu. Ada seperti ini oksitosin ini kalau katanya ada dipanggilnya love hormone, hormon bahagia, hormon happy. Kalau katanya bersalaman feel good itu adalah itu yang melahirkan oksitosin ini. Macam skinship apa tu? Yes. Apa saja yang ada bermakna tu memberikan makna, ia akan mengeluarkan hormon bahagia ini tadilah. Kemudian itu oksitosin ini tadi, ia ada kaitan dengan molekul harapan ini. Ya. Sebab molekul harapan ini, ya bila oksitosin ini terhasil dalam badan kita ini secara semula jadi, sehingga ia boleh mengurangkan beban isu-isu kesihatan mental seperti depression, ia boleh mengurangkan hanya dengan terhasil itu tadi. So sebab itu ya itu ya macam seolah memberikan satu harapan. Cara menghasilkannya itu macam mana? Itu tadi itu melalui interaksi macam ni, bersyukur pada setiap bangun pagi apa ni, itu. So sebenarnya itu kesyukuran kita ini betul sudah menghasilkan satu sikap mental, sikap batin kita ni, hati kita ni itu yang untuk bersedia untuk mengharungi kehidupan tadi pada hari itu. Suatu kerajaan dalam badan kata ni dah berapa menyadari. So yang penting sana
molekul harapan ini bila ia terhasil, dia akan memberikan satu bentuk harapan untuk petani macam mana petani mengharungi kehidupan petani sepanjang hari itu. Sebab ia akan pastinya sudah akan mempengaruhi emosi petani, sosial petani, dan bila petani bangun pagi dengan molekul harapan yang positif ini tadi, yang baik ini tadi, insyaAllah ia akan boleh mewujudkan rasa saling percaya, persahabatan, bahkan rasa berterkaitan antara satu sama lain. Sebabnya di sini ia boleh menghasilkan secara langsung akan menghasilkan motivasi tadi. Cuma itu ni perbezaannya nanti molekul harapan ini ia lebih paling mudah, paling simple bergerak. Bila kita ni melakukan satu pergerakan, dia sudah apa sih bentuk pergerakan akan melahirkan hope molekul sudah tu. So hope molekul tadi tu bahagian dalam itu. So bila artinya suatu kita disuruh untuk sentiasa melakukan pergerakan paling mudah, paling apa. Okay, so now apa yang ingin saya kongsikan pada pagi ini sebenarnya ternyata molekul harapan ini bila kita ini dapat memberikan mempunyai mentaliti perhatian yang betul lah, insyaAllah ia akan dapat menjadikan kita ini lebih produktif dalam kehidupan kita ini sehari-hari ini, bah. Tinggal lagi untuk mengubah apa ni kehidupan kita ini menjadi lebih baiklah. Sesuatu lah sebagai pembuka di malah molekul harapan ini. Ya, jadi itu yang dimasukkannya dengan molekul harapan. Dan tuan tadi ada menyentuh mengenai dengan motivasi. Jadi kalau kita menghayati bersama hubungan di antara molekul harapan dengan motivasi ini, bagaimana sebenarnya molekul harapan ini boleh mempengaruhi motivasi seseorang dalam mencapai matlamat dan jadikan mereka ini menjadi seorang individu yang berdaya tahan, terutamanya ni tuan ya, dalam saat-saat yang mencabar, sesuatu yang memberi ujian kepada mereka. Okey, terima kasih Tanah. Di sini molekul harapan ini mainkan peranan ini lah. Macam ada motivasi ini sebenarnya satu dorongan dalaman untuk petani untuk melalui perubahan, bersedia untuk berubah, mempunyai kekuatan, keberanian dan bahkan keyakinan untuk melakukan sesuatu. Cuma itu tu saya tadi yang awal saya beritahu tadi itu, kadang-kadang di saat petani memerlukan itu, tidak ada motivasi itu, tidak ada dorongan untuk petani melakukan. Untuk bangun saja, kalau malam malam ini kan aku akan start bangun awalnya untuk bertahajud lepas ini sampai ke subuh, sembahyang subuh misalnya macam itu. Tapi sudah tiba saya tidak ada bah. Mana tu semangat yang kemarin yang kau harapkan itu. Kan itu di malam waktunya. So ia endap bila sampai subuh tu dah esok tak saja lagi. Esoknya pun sampai esok saja aku start lagi dan seterusnya. Aku mau dietnya, aku berhenti ini, aku menjadi ini, aku mulai exercise apa dan sebagainya. So itu di sana molekul harapan itu mainkan peranan yang sangat besar. Itu macam mana yang ingin saya beritahu lah pada pagi ini, macam mana kita ni membangkitkan molekul harapan itu. Apa namanya itu bila itu kadang-kadang kita ni menjadi motivasi yang kata itu betul-betul seolah menjadi satu harapan palsu, false hope, cuma harapan palsu yang kata dipikir kalau ada salah kemuliaan memang ada nih sekarang. Cuma itu tu ternyata sebenarnya bukan bukan macam itu, sebabnya kenapa motivasi itu selalu menjadi kurang berkesan, sebab otak kata ini ia design untuk protect, melindungi, menjaga petani daripada sebarang ancaman. Apa saja perkara ancaman, perkara yang tidak pasti, perkara yang menakutkan. Jadi bila sudah ada perkara macam itu kan, yang kita tidur tadi kan bangun awal kan, tiba-tiba kenapa ini aku kata ni merasa anda selesa. Jadi anda selesa tu otak logik, otak rasional dia tu yang mana tu? Running tidur terusnya. Akhir kerja. Kalau matamu besok ni. Cobalah mengalami saja. So, lulus itu sudah tu. Itu tu bila tu kan kalah oleh otak yang ada tadi. Itu maksudnya tadi motivasi kita ni yang sudah ada di malam ni. Kalah oleh tadi otak kita ni. Mindset otak yang sebenarnya tujuannya untuk menjaga kita ni daripada perkara-perkara yang dah baik, perkara yang dah selesa, yang boleh menakutkan. Ia trigger defensive system betul. Defensive system. Akhirnya oleh kerana kalah motivasi ni terpendam. Itu jadi tu esok tanya. Ataupun kalau ya alam bagus ni pukul, kalau bulan puasa kan tu ada ya bangunnya pukul 2. Tapi malam tu dia terbangun dah 2:30 lagi set lagi 2:30, ada lagi 2:30. Malam tu 2:30 pukul 3 lagi. So kurang-kurang ada 4
Empat alam alam kan yang tadi dihidupkan. saya selesai. Akhirnya baru terbangun. Kalau terbangun juga, kayak saya tadinya itu yang saya tadi itu motivasi itu kalah oleh tadi rasa ya istilahnya itu rasa ragu-ragu tu hesitation lah. Rasa ragu-ragu tu dan otak kata ni mendefend otak kata ni okey nah nanti ya dirasionalkannya bah dia rasionalkannya dapatnya nanti esok ada lagi dan seterusnya. So itu akhirnya tu tadi dan itu ni nah realitinya dalam kehidupan katanya ni katanya akan terpaksa berhadapan dengan perkara-perkara situasi keadaan yang penuh dengan dapat dipastikan menakutkan dan susah suatu tentang sudah realiti kehidupan okay. Cuma tak motivasi kita ni tadi motivasi kita ni selalu untuk melihat pada yang senang saja. Yang senang maksudnya ni betul. Yang payah-payah ni tidak. Itu. Kalau yang payah ni itu terbalik dah masuk di otak tadi. So, nah di sini tah molekul harapan itu benar-benar mainkan peranan lah. Sebabnya sebab bila sudah itu kan tadi itu kan macam tadi itu sebab ya ada dipanggil spotlight effect bah. Spotlight effect kan ni bila katanya macam berada spotlight kan dalam spotlight. Jadi kenapa ni orang semua melihat kedai punya itu yang mempertahankan di secara ada proses dalam sana kalau dapat dijadikan dikatunkan dalam kepala dalam perasaan tadi itu insyaallah. So artinya yang apa yang bahaya itu selalunya bukan bahaya apa ya di segala hal-hal yang tadi sebenarnya hal kecil tapi dibesarkannya bah diperbesarkannya dipayahkan ini yang terjadi akhirnya. So cuma itu antara kaitan yang jadi bila ada oksitosin tadi rasa gembira hormon bahagia ini tadi dia akan terdorong sebenarnya untuk melakukan baik tak buat saja. Sebenarnya ada dia punya trik lah ada salah satu teknik itu dipanggilnya teknik 5 4 3 2 1 lah dia istilahnya tu 5 4 3 2 1 macam apa tu bila kita cakap kan aku akan bangun akalannya jadi bila ataupun melakukan sesuatu ataupun kita ni dah bercakap dalam meeting tapi sudah menyesal aku punya idea tu aku sudah ada idea tu jadi penyesalan tadi. Kita boleh kita ni beritahu diri kita ni start counting mengira secara ke belakang tu 5 4 3 2 1. Sebab bila kita mengira macam tu yang tadi yang bekerja otak yang bekerja tu otak tu ada yang unconscious di bahagian yang melawan ni. Tapi bila kita ni mengira daripada 4 5 3 1 tu jadi otak bahagian depan ni start bekerja dan taking over dan bila 4 3 1 bangun atau kalau apa saja yang melakukan itu dapat satunya bangunnya itu ia mengubah sistem itu. Okey. Ya, macam itulah maksudnya macam daripada kita memikirkan perkara yang belum jadi lagi, baik kita ni ambil pengaruh ya ataupun ambil kesempatan di masa yang ada sekarang ini untuk kita melakukan apapun juga tindakan kerana memang motivasi hanya tinggal motivasi ni dan perkara ini sering kita ni alami ya. Besok kita ni akan lebih bangun awal dan apabila tiba besoknya besok lagi lah. Motivasi yang kemarin itu hanya tinggal motivasi. Betul. Apa yang penting sebenarnya adalah tindakan kita ni. Jadi itulah ya salah satu trik ataupun cara untuk kita memulakan sesuatu ya. Dari perspektif kerohanian pula ni ataupun dari perspektif keagamaan bagaimana sebenarnya ni tuan ya seseorang boleh menyemai dan juga menyuburkan harapan dalam kehidupan mereka ini dan apakah ada amalan atau pendekatan tertentu agar kita ni dapat membangunkan potensi sebenar molekul harapan ini sekaligus ianya nanti akan dapat membantu kita ni ya agar terus mempunyai semangat yang tinggi dengan dorongan yang kuat untuk melaksanakan sesuatu itu tuan. Hebat. Cuba tak. Okey, saya cuba jawablah. So artinya ada keyword je tadi artinya benar-benar fahamlah tu lihat tu aja. Ya motivasi itu motivasinya tadi saya tahan tapi yang penting lagi tindakan. Which is correct. Itu ni masalahnya ni. Macam mana kita ni beralih daripada thinking ni tadi, knowledge gap ni tadi kepada action ni bah. Daripada berfikir kepada berbuat. Apa je orang kata ni buat dia tu bah yang itu mahal tu. Buat dia tu buat bah. Merancang satu hal dalam pikiran satu hal. Tapi yang membuat tu arti yang sebenarnya tu yang jarang ni. Masalah itu di sana untuk memulakan itu tadi bah, membuat itu yang selalu jadi. So nak macam mana tak kata ni tu jawapan ni itu sudah tu daripada pikir membuat tadi tinggal lagi macam mana kita ni menggerakkan hati kita ni untuk kita ni memulakan itu tadi. Kita sebenarnya ada di sana tu ada artinya dalam konteks ini tadi jangan kita ni menunggu ada motivasi bah. Jangan kita ni menunggu ada dorongan untuk itu. Ya kalaupun ada tu dia mungkin akan hilang. Tapi yang penting sekarang ni kita ini mulakan dengan membuat keputusan. Buat keputusan apa perubahan yang kita ini maukan. Apa perubahan yang kita ini inginkan. Kita ini mau menjadi lebih baik daripada semalam. So artinya
yang tadi kan ada perbincangan awal kata ni tadi tu kan atau yang pikiran-pikiran kata ni yang cuba mempertahankan diri kata ni pada tu atau yang perlu kata ni kawal tu atau micro moment saat-saat yang pendek atau yang perlu kata kawal untuk kata ni mengalahkannya balik jangan yang mengalahkan tadi hasrat kata ni pada pagi itu tu so dan ia berkaitan dengan keputusan so artinya buatlah keputusan apa kata ni mau perbaiki so ia ada kaitan macam apa tu ada 5 saya ingin berkongsi lah mudah-mudahan ada cukup masalah untuk kata ni apa tu macam mana kata ni membangunkan molekul harapan ini. Saya cuba membuat contoh yang anulah yang kata ni sambat malam hari kata ni lakukanlah. Yang pertama sekali itu yang pertama tu kata ni perlu apa namanya ni interrupting mengubah habit kata ni tu okey. Habit apa yang namanya tu habit yang apa kebiasaan-kebiasaan yang kita dulu lagi. Dan tapi sebelum itu dulu sebenarnya untuk happy molekul harapan ini tadi apapun motivasi perubahan yang kita inginkan keputusan ingin kita ambil ini sebenarnya rahsianya bukannya pada masa baru kita dibangun itu sebenarnya rahsia besarnya adalah sebelum kita ni tidur pada malam sebelumnya tu. Jadi perancangan kata ni apa yang kata ni mau siapa mau kata ni jadi adalah pada malam tu sebelum kata ni tidur tu. Di sana tah rahsianya tu. Kayak bukannya sesudah sudah bangun baru tah. Kalang kabut misalnya contoh kata ni mau memperbaiki perjalanan kata ni mengantar anak Aninda pandai awal misalnya selalu akhir saja jam sana sini tapi tadi nak buat perancangan contohnya pada malamnya tu pada malam itu saya sudah mempersiapkan bukannya sudah bangun pagi baru tekan mempersiapkan tambah tu boleh menetapkan macam-macam masalah lain lagi pada hari itu lah ada rasional juga di sana itu okey so artinya karena di sanalah yang pertama ni kita ni perlu atulah apa namanya tu tadi perlu mempersiapkan itulah yang saya tadi mulakan pada malam itu sebenarnya lah. So maksudnya tu contoh pada malam kalau kita yang tadi sudah kita ni rutinkan macam kalau pada malam malam kita ni akan mengunci pintu menutup tamak memastikan sudah betul-betul isbok peti sejok sudah berkabat okey sudah gosok gigi dan semua TV tutup kan suatu kalau ketua rumah misalnya ia akan merasa nyaman tadinya tu tangkap suratinya tu boleh nyaman tadi boleh tadi tidur dunia suatu itu namanya tu shutting down proses kata ni menutup malam katanya tu so ini perlu ada ni dijadikan rutin satu cuma tu kata ni mahir atau yang saya maksudkan tadi tu molekul harapan ini tadi bermula sikap positif kebaikan yang ingin tadi buat itu bukannya sudah tadi bangun tapi pada malam itu menentukan macam mana apa kehidupan tadi lepas satu. Okey. So artinya bayangkan bila kita bangun esok pagi itu tadi kita ni petunjuk menutup pintu menutup ada sebagainya tapi besok pagi tadi bangun tiba-tiba berjurit di arah ni di dapur apa ni ada piring cawan gelas yang belum dicuci bapa. Ini kita merasa macam weird benda berasa kenapa tu macam ni aku akan mengganggu rutin kata ni okey saya ada je kawan macam biasa ke masjid subuh-subuh tiba-tiba ni berlaku datang pada sekali tu dan ni merasa bersalah suatu tu artinya rutinnya tu terjejas ngapain dadanya kejadian ni so artinya rutin itu terjejas so atau yang sudah menjadi kalau dari segi tadi ada agama kalau dari segi agama apa-apa yang sudah kata ni rutin macam zikir itu kata ni ingat tiba. Jadi tapi kalau bila kata ni rutin kali jadi wirid. Dan bila wirid tadi sudah membuahkan hasil ia jadi warid. Tadi orang itu sudah warid sudah ya ke sana tu. So ini macam mana kata ni yang pertama artinya bermula daripada malam itu tadi. Kemudian yang itulah yang keduanya tu. Dah tunggu sebelum kedua kenapa kita ni perlu mempunyai rutin yang baik pada malam maksudnya ia akan menjadikan kehidupan tadi itu pagi kita ni itu lebih baik lebih teratur okay? Kemudian bahkan kita ni mempersiapkan diri kita ni untuk meraih kejayaan lagi selepas satu katanya kita ni mancang untuk berjaya bukannya mana tah esok dah saja apa saja jadinya besok esok lah itu satu sikap yang kurang baik itu bahkan dalam masa yang sama katanya akan menciptakan sebuah rutin sebuah rhythm sebuah
struktur kehidupan yang lebih jelas bah, Lepas sekali dan juga mood juga yang baik ya. Nah, mood yang baik pada besoknya. Oh, kita boleh tahu. Dan akhir sekali itu, of course, keyakinan diri kita ni. Bila sudah semua ready kan, ada, kata ni menjadi yakin untuk bangun. Jadi bila kata dibangun pada pagi itu, kata ni akan menjadi lebih baiklah. So now, ini yang pertama tadi, yang pertanyaan dia, ditanya saya langkah-langkah tadi itu. Pertama tu, kita ni perlu menjadikan peraturan adalah gunakan peraturan 321. Nah, ini mungkin agak sensitif, bukan sensitif apa. Macam kita ini sudah terbiasa dengan kehidupan tani pada hari ini. Ini yang pertama, peraturan 321. Saya minta maaf dulu. Tapi memang di sana sini berlaku. Okay, 321-nya, peraturan 321. Pada malamnya, tiga tu artinya, ada entah makan lagi apa tu, lagi ada makan tu bah, ada tu, apalagi minum-minuman yang tidak sehat apa tu, awal sudah maksudnya 3 jam sebelum itu. Kemudian 2 atau jangan lagi 2 jam sebelum tidur jangan lagi buat kerja. Ini ada yang rehat lah ya. Rehat. Ada yang lagi macam-macam WhatsApp apa lagi esok kerjanya. Sebab bila kita ni start bekerja satu otak tu akan terus bekerja bah. Time kita ni kan tidur apa tu masih lagi bekerja. So 3 jam sebelum tu jangan ada makan. 2 jam sebelum tu jangan lagi bekerja. Dan 1 jam sebelum tadi tidur tu jangan lagi melihat telefon ataupun screen apa ni. Itu yang saya awal minta maaf itu tadi. Kenapa? Sebab Blu-ray itu akan membuat keliru bah. Ya, tadi itu sudah lampu, tapi masih payahkan tidur. Sebab alam cahaya biru itu yang otak tadi jadi confused bah. Apakah ni dia tidur kaidahnya masih lagi bekerja. So karena suatu yang pertama. Kemudian yang kedua ni pastikan apa yang akan kita dibuat pada esok ataupun masa ni apa namanya tu memudahkan kita ni bah. Mudahnya saya tadi rutin tadi tu bersihkan dia apa tu pakaian anak-anak sudah disediakan pada malam ini dan semua untuk kehidupan yang kita mulakan esok itu malam ini sudah kita mempersiapkan bukannya sudah besok itu baru. Sebab itu katakan tadi ada tak esok berkenan tiba-tiba ada halah itu kalah misalnya dia berlaku menikah pakai besok sampai pagi ni sampai pagi lagi panik so dalam keadaan panik stres apa tu itu tak boleh menjadi masalah itu boleh jadi moody jadi moody apa yalah pikiran tadi perasaan tadi dapat bersedia untuk hari tapi kalau kita bersedia dengan baik pada malam sebelumnya tu insyaallah ia akan menjadikan lebih tadi jadi lebih baik kemudian yang ini 2 3 yang ketiga ketiga ni get intentional. Maksudnya tu kalau kita ni menetapkan alam tu walaupun kalau 4 tu artinya belum lagi intentional tu, belum lagi berniat benar-benar tu. Ini cukup satu ni okay, kalau syuting ni aku akan bangun pukul 3.30 misalnya. Bangun betul bah. Maksudnya sebab kenapa perlu aku bangun? Begitu aku mau jadi lebih baik. Sebab banyak ini saya ni tertumpu kepada bangun awal bangun pagi sebab kehidupan kita ni kalau ikut yang apa tu milenial apa tu kehidupan orang macam tu bah. Durang malamnya sudah bersedia bangun awal pagi paling lambat pukul 5 tapi kata ni orang Islam lagi cantik sebelum subuh sudah kata ni bangun kalau sebelum subuh tu pukul 4 tapi kalau kata ni ikut Rasulullah lagi sebelum itu lagi sudah bangun pukul 2 pukul 3 sepertiga malam di sana saat-saat yang paling orang manusia menjadi lebih produktif kalau dari segi ekonominya tapi dari segi itu Allah di sana Allah Taala tu lebih jadi dekat lagi dengan kita ni so itu yang artinya bila kita ni menetapkan itu kita ni perlu berjanji dengan diri kita ni sendiri aku mau menjadi apa namanya ni aku benar-benar mau bangun ni esok ni aku mau memperbaiki kehidupan kita ni bukannya nanti lepas seperti kalau aku masih mengantuk pukul 3 ni snooze lah 3.30 baru bangun lagi kan ada keyakinan diri dia paling kepala dia percaya diri now yang ke ini pun saya minta maaf juga artinya yang ke jangan ada telefon dalam bilik tidur yang payah ni okey so ia sudah sebahagian daripada kehidupan tadi jadi ada yang kadang membawa tu sampai disiring tapi tak kalau ikut kajian itu pun di sini tu sebenarnya kenapa ia di luar tu kata dia biarkan ia berbunyi saja so artinya kalau kedengaran tanyakan keluar sama juga kalau tanya mereka untuk alam tanya kamu diri untuk keluar tu tapi bila ini dalam ni ketaniangkanlah indah dapat indah kuat hati untuk melawan godaan telefon itu kalau abang tak indah pemilik sekejap belum lagi kalatnya apa tadi artikel itu berbunyi apa dia bunyi ada kan tu lintasan itu tu yang godaan satu yang boleh mengalahkan kita ni itu kalau anulah mendapat dua tu yang sebenarnya dulu katanya dah cuma tu dapat juga dulu zaman telefon hitam putih tulak anu kerja apa tulak anda berkredit
Dulu awal-awal zaman telefon dicipta cuma di luar dia ada jasa telefon. Artinya kita tu perlu kita di anulah. Maksudnya di sini kita ni perlu lebih bijak lah menggunakan teknologi ni lah. Tak sama sekali telefon ni lah. Lepas tu yang harus sekali itu pilihan lah. Sebab macam kita ni boleh ada. Tapi kalau dibuat luar biasa. Luar biasa. Sebenarnya banyak kah? Kalau banyak sudah kerja menunjukkan kalau kita ini dapat mengontrol, mengawal lah penggunaan telefon itu dengan cara itu. Sebenarnya memberikan kesan yang sangat positif dalam kehidupan kita ni. Suatu lah antara hal-hal yang boleh kita ni lakukan lah, macam mana kita supaya kita ni dapat kita ni membangunkan, menghidupkan kita molekul harapan kita itu dengan cara supaya kita ni mempunyai rutin-rutin. Dua rutin untuk rutin malam kita ni dan rutin awal pagi kita ni. Memulakan pagi. Rutin malam itu akan mempersiapkan kita ni. Bila kita ni memasang, aku mau menjadi orang yang percaya, aku menjadi orang yang lebih baik. Bila kita ni set macam itu pada malam itu, bangun kita ni sebelah pagi itu akan menjadikan kita ni menjadi lebih baik. Sebab itu, so bila ini sebenarnya idea, pemikiran ini sebenarnya daripada kajian-kajian barat. Tapi bila saya lihatkan daripada macam agama katanya, sebenarnya awal sudah agama katanya pada tu. Bila tidur tu disuruhnya katanya berdua. Surah baca surah-surah tertentu, doanya pun kalau dibaca tak terjadi berbaca dia bismillahirrahmanirrahim ahya wa amut ya Allah. Terima kasih untuk menghidupkan dan mematikan ania. Sepertinya sebenarnya ia mempersiapkan kita to be ready untuk kehidupan itu. Bila terbangunnya baca lagi la ilaha illallah. Ada doa-doanya bila katanya terbangun, dan bila terbangun itu adalah lebih baik kalau kita ikutkan dengan katanya bersembahyang tahajud apa dan sebagainya, dan terus ke subuh apa tu. Sepertinya bangun pagi, mempersiapkan malam sebelum malam itunya yang baik kita ni salat witir sebelum tidur ataupun apa salat-salat itu ada zikir-zikir tertentu. Semua sudah diaturkan oleh agama kita ni sebelum tidur, awal malam bangun tidur apa tu supaya kita ni dapat mempunyai rutin struktur yang baik dalam kita ni membangun kehidupan kita ni, keluarga kita ni, bahkan negara lah. So di sana sudah ada rutin-rutinnya itulah. Jadi di sana adalah pentingnya adalah mindset dan juga disiplin diri juga ya. Ada saya mendengarkan ni katanya kita ni biasa menidurkan anak kita ni malam hanya tidur tanya besok kan sekolahnya. Jadi sebelum dorang tidur itu pemikiran dorang itu ke depan besok sekolah. Tetapi kalau menurut daripada pandangan ataupun perspektif Islam malah yang tidur tanya besok pagi kita akan bangun awal sembahyang subuh. Makin lagi awal dia bangun. Jadi dengan cara yang demikian anak-anak ini tadi mereka dapat lebih awal bersedia mesti awal tidur ni besok bangun subuh. Lepas itu rutin harian sekolah dan juga sebagainya. Jadi saya setuju dengan perkongsian Tuan Rusli sebentar tadi Malam tersebut memainkan peranan yang penting, penentuannya besok pagi. Tinggal kita ni saja lagi untuk action melakukannya. saja Baik. Jadi tuannya kita berbaki dalam masa 3 minit saja ni. Jadi daripada tajuk ini mungkin boleh dirumuskan mengenai dengan harapan dan juga motivasi ada juga molekul harapan ini. Silakan. Okey. Jadi sebagai sebagai rumusan apa yang sebenarnya ingin saya sampaikan pada pagi ini tentang molekul harapan ini, bahawa selain yang kata ni dari dulu dipadahkan tentang motivasi ini, sebenarnya ada hal yang lebih penting itu adalah untuk kita ni menukar daripada pemikiran, satu set pemikiran menjadi tindakan. So itu yang sebenarnya cuma yang menjadi kata ni dah diajar macam mana kata ni untuk memulakan tindakan itu tadi, mengalahkan pikiran-pikiran yang tadi kan cuba menyadarkan tadi, menyamankan hati kita, menghidupkan kata ni, balikkan ni, mengalahkan itu. Jadi sebenarnya apa yang saya sampaikan ni pada pagi ini itu di atas daripada motivasi ini tadi. Sebetulnya supaya kita ni lebih bersedia untuk melakukan perubahan itu, dan perubahan itu tadi bermula dengan keputusan yang kita ni ambil. Daripada bukan hanya setakat motivasi tadi, tapi jangan ada ragu-ragu, tapi ambil tindakan keputusan yang daripada kata ini sendiri. So, bila bercakap tentang keputusan ini, di sana molekul harapan itu memberikan mempush kita ni harapan ini seolah akan membakar semula semangat yang lain itu. Yang lain boleh padam. Kalau orang dalam perhubungan contohnya, rasa kasih sayangnya mungkin disebabkan oleh lama sudah bersama, mungkin luntur sudah. Kesetiaannya boleh kalau dia pernah melanggar satu ketika dulu, kesetiaannya itu mungkin hilang.
trustnya mungkin akan ada lagi kepercayaannya itu mungkin. Tapi kalau harapannya itu masih ada sana, molekul harapan akan membakar semula, Pak. Kalau ibaratkan tadi rasa kasih sayang setia apa ni kan ibarat sebuah lilin, lilin harapan ini kenapa membakar semula, bakar marak tu balik semula. So itu ini yang saya bawakan pagi ini Tuan di atas level lain daripada motivasi itu adalah sebenarnya untuk kita ini memulakan lakukan itu. Macam mana kita ini membuat ini memulakan dengan buat keputusan. Keputusan itu sebenarnya arti yang banyak dalam ini. Cuma kadang aku betul bertanya kan ini, aku perlu perubahan itu enggak? Ada rasa ragu-ragu, hesitation. So rasa ragu-ragu ini arti yang dia cuma berlaku dalam micro moment, dalam masa yang sangat sekejap saja, tapi yang boleh mengalahkan otak rasional kata ini tadi. So dalam molekul harapan ini macam mana arti yang saya beritahu itu, macam mana kita ini mengalahkan otak yang namanya ini mengambil keputusan tindakan yang sewajarnya yang sepatutnya kita lakukan untuk kita menjadi lebih baik lagi. Satu trik yang saya gunakan ya ketika membuat satu keputusan ataupun satu tindakan ya, tanyakan pada diri kita ni, what's the worst can happen? Apa yang paling buruk boleh terjadi jika kita ni melakukan tersebut? Awal akhir InsyaAllah kita ini akan dapat memikirkannya. Oh, paling-paling pun ia indah berhasil. Kehidupan tidak terjejas, ia hanya tidak berhasil. Dan kita ini boleh cuba lagi dan cuba lagi. Jadi mudah-mudahan kita ini akan dapat melawanlah ya perasaan ragu-ragu kita ini itu sebenarnya untuk segera membuat tindakan dan juga membuat keputusan. Apapun perbincangan yang menarik, masa kita ini Alhamdulillah sudah pun berada di penghujungnya. Panjang lebar sebenarnya ya penjelasan daripada Yang Mulia Tuan Rusli pada pagi ini dalam segmen Bisai Tahtu. InsyaAllah jika kita ini ada kesempatan, kita ini akan bersama lagi di lain pertemuan mungkin dengan tajuk yang lain pula insyaAllah ya. Baik, sehingga waktu itu tiba Tuan Rusli, jaga diri, jaga kesihatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.